kötü bir halde. Size bir şey göstermek istiyorum. Bir şeyi kanıtlamak istiyorum daha doğrusu. Şu an dünyanın en kolay slime yapımı var ya. İşte. Bu normalde olmuyor. Size bunu göstermek istiyorum. Kanıtlayacağım yani. Arkadaşlar bu kesinlikle YouTuber'ları ifşalamak amaçlı falan değildir. Yani böyle video yapanları. Kötü niyetli değildir yani. Ben sadece arkadaşlarıma doğruyu söylemek istiyorum. Yok yani bunun. Şimdi siz bana büyük ihtimalle inanmayabilirsiniz belki. Büyük ihtimalle inanmayabilirsiniz. Çünkü gözünüzün önünde yapmadım. Şimdi gözünüzün önünde yapacağım zaten. Böyle. Tabağın içini gösteremiyorum arkadaşlar. Şu daha önce yapmış olduğum slime. Slime değil aslında. Yani slime diye bir şey. Şöyle koyuyorum. Bol bol koydum. Arkadaşlar desto. Sadece desto ile olur gibi yorumlar yapmışlar. Bir de yalancısın falan demişler. Ben de merak ettim. Yaptım. Yapıyorum şu anda. Şöyle çok koymayacağım bakın. İlk baş çok koymayacağım. Boraks'ı nasıl azar koyuyorsak bunu da öyle yapacağım. İlk başta şöyle malzemeleri sayayım arkadaşlar ben. Yapacağınızı pek sanmıyorum ama. Desto'nun bulaşık deterjanı. Ben meyve kokulu seçtim. Tuz ve kürdanla bir kap. Ben kap değil, çay tabağı kullandım. Şöyle şu anda olmadı arkadaşlar. Şu anda bir bakın. Kesinlikle şu anda slime değil. Sadece esneyebiliyor da kısa bir süreliğine. Hatta esnemesi bile kayboldu şimdi. Şöyle parmak dayanmıyorsunuz bir arkadaşlar yani. Hemen bozuluyor. Şöyle güzelce karıştırın. Biraz daha tuz katıyorum. Elimle karıştıracağım. Elim battı zaten. Arkadaşlar karıştırırken sanki sıvam kıvamındaymış gibi oluyor. Ama normalde değil. Bunu size kanıtlayacağım. Şöyle arkadaşlar kopuyor görmüş olduğunuz gibi hemen. Şöyle. Şu yani. Şu. Bunda slime özelliği kesinlikle yok. Şöyle arkadaşlar. Şöyle bir şey yani. Ele zaten yapışıyor. Yani. Bir de şöyle bir şey var. Hadi yapıyorsunuz. Niye elinizde oynamıyorsunuz? Yani arkadaşlar ben bunu kötü amaçlı yapmadım demiş olduğum gibi. Az önce dedim sanırım. Kötü amaçlı değildir. Kimseyi ifşalamak falan istemiyorum ben. Sadece doğruyu gösteriyorum. Belki ben yanlış yapmışımdır. Belki zamanla oluyordur. Hiç bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar ben videoyu hemen durdurup 15 dakika buzdolabında beklettim. Onu söylemeyi unuttum. Şöyle hepsini karıştıracağım. Bakın ne olacak. Şu anda zaten batırdım etrafı. Olmuyor yani.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Daha fazla böyle videolar gelsin istiyorsanız like tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Bye bye.